Lapen Karbi bisar kedar nim rokom pangtang nang. Karbi akhei pachan nang ma? Karbi akhei pachan nang ma? Karbi bisar kedar nim rokom pachan nang ma? Karbi bisar kedar nim rokom pangtang nang ma? Birta kelang arat do-an aphan neli Ronghang Rongbong Rong Arat ahin pen kardom pajir-iklo. Lapen pini Ronghang Rongbong Rong Arat jutang amei patirpi ponsi pini ningkan isi kepleng karcho amei alir alon pen archo ponlo. Lapen labangso angdeng abangke pachun ponlo, lapen akemang abangke lahelo. Ladak Ronghang Rongbong artu phli do. Lapen artu phli man kethe parpik Karbi Recho pen chenglok. Ladak artu phli kedo asenot miji ajili pator sar-eng saru apor. Lapen dak kekri kesar apor si kedo. Lapen ladak kelong ason ave. Lapen Karbi akhei aphan, Karbi ajutang aphan, Karbi anim rokom aphan ahem arit che-okok si ladak chiklo ketur adang, arni ketur adang aphan jo padap ta Arnam Arni amen si, Arnam Arni si nelitum ardom ponlo. Ladak botor kur pen chenglok, biri karkli pen chenglok, Karbi tovar pen chenglok, ason ason Arnam akam angdeng arnivang ta nelitum pachun ponlo. Tebon seta ning duk me alam abangke ladak nelitum abainong mate ladak saru sareng apor si kedo, sitame jo padap chotiki dekhe, choklem dekhe, chodam dekhe, laso abainong nelitum Karbi Anglong kejapon CEM Tuliram Ronghang, Team Karbi Anglong ala man kethe parpik alangliphan ta nelitum memorandum pi ponlo. Lapen lason athak nelitum akemang pon ason pen ason do-olo. Ladak ilitum Karbi akhei hako pen kerim kepangcho pon, mate kerim kebi pon bom Karbi akhei keklem barim kedam barim pen boche barim ason ason, mane traditional isi a museum ason ladak pangchong pon un nangji. Ladak ke museum ason pangchong pon pulote hako ko alek barim, aroi barim, mate ason ornament pulo. English pen make laso ornament ahoi rum ta itum paklang pon nangji. Lapen Rengbonghom pen chenglok ason ason aphurkimo, labangso ketap kebi adim a library isi lapulo. Lapen ke ilitum agriculture aphuthak keklem kedam, jasemet ke jirsong, laso jirsong ta puthot pangtang ponthu nangji. Laso ajirsong a culture ta puthot pangtang ponthu nangji. Lasi nelitum keklem un-e kedam un-e aphuthak si ladak arja atum, alangtum songjapo atum, alangtum aphan si nelitum ning chethe ponlo. Lapen alanglitum aphan nelitum dak lingdok bangphli ta deng ponlo. Lapen pining ta alanglitum nelitum lingdok bangphli aphan panong si alangtum kove a plantation nang-epilo. Lapen non kevangji ta alanglitum along nelitum cherap unpo. Nelitum ladak kesung keboi, kekri kesar apor ladak kedo, kesung keboi do-an ta alanglitum si nelitum aphan kengkam nangchejor pipo, ba nelitum akemang alanglitum si, nelitum a dream project pulo, nelitum akemang anta alanglitum si paplengpo si ning thelo. Lapen pini alanglitum labangso ningkan isi karcho katalon along kepachun ta nelitum pharmanlo, lapen alanglitum aphan neli ahin pen mate pinpomar, mate dak artu phli. Ladak Ronghang Rongbong Rong Arat jutang amei atum pen patirpi ponsi kedamtang ningkan 2023 aningkan Chiti achiklo niphai 11 amahang patheksi pini abang vangbom vangbom klem ponbom dam ponbom bidi suri che-en ponbom si pini nanglelo. Lasi pini amahang kepathek mate laso arni karcho katalon pon arni lo. Lasi pini nelitum me-et chun, mane ingsamjin pen nelitum laso amei jut ponlo. Lasi neli labangso nanglitum a media athengno pen neli nangkachiningri dun nangtung abang ke lahelo je ilitum kevangjilang song hamphang do-an sitame nelitum aphan mane nanglitum akaprek asai nangmatha ri non, nelitum asong abang ke Ronghang Rongbong Rong Arat jutang amei. Nelitum kedamtang apor asavet methang abidi suri methang ajakong pen nelitum kove ta e ponlo rong 300, lapen ke kevangjilang sa lasonsi deng ponbompo. Athe ilitum neli laso a platform pen achiningri kangtung abang ke ilitum Sixth Schedule, Sixth Schedule ilitum kadokave sitame hangjolo, tola ta chorolo, rat aphan kapachini thek apot ta labang ta neli kroilo. Tebon seta ilitum labangso Sixth Schedule alam ningje chot amei ilitum akam ta ilitum a practical ta paklang pon nangji ilitum ladak. Ilitum bisar alam isi arong atharve along ilitum non pini athe si ilitum chithi re chotlo. Ilitum hatiyar en ponsi ilitum lasonsi ilitum dambom dambom si pini sitame ladak laso arong atharve along neli nangchiningri kangtung abang ke arong along abang langdung sinang. Arong along langdung sinang, atiri along langdung sinang pulo tangte atiri konatlo? Atiri ke ilitum ladak helo, ilitum chini nangpo ladak ke. Dhorom alam avelo ilitum. Lake ilitum a-Karbi arecho lo. Lasi ilitum Ladak ilitum non kedamtang a-ove ove sitame ilitum non pini ladak ilitum chelang damlonang, ilitum lason apor, lason angdeng kalidet ni apotlo. Pi apotsi ilitum ladak, ilitum ahem apatta ateng dak plengpledetlo. Plengpledetlo pulo tangte neli choningri kangtung abangke, athe ladak hem chikim nanglang, kedoji ahem, emethang hem chikim nanglang. Lapen ke van ilitum chonam nanglang. Lapen ke hadak eso emun che-o tekang-et si ilitum hemprek ason ladak nangdun nangchojinso meme. Lasi laso along neli kachoningri kangtung abangke ilitum kachinghon nai Karbi Anglong Autonomous.